Pamiarsa, disiplin sajeroning ngamargiang protokol kesehatan menados promosi becik majeng wisatawan Nusantara miwah internasional. Satios punika, pemerintah kaaptiang gelis ngamargiang verifikasi majeng industri pariwisata, pinaka utsaha nyantenang para wisatawan sane rauh ka Bali, kala pariwisata Bali mawali kamungkah. PLT Kadisparda Badung Cokoda Raka Darmawan maosang ring masan pandemi COVID-19, sajeroning nangiang utawi mungkah sektor pariwisata, pelaku pariwisata, pengelola wiadin krama patut ngelingang kautaman pamargin protokol kesehatan COVID-19. Kawentenan asapunika, samian angganing mangda yukti-yukti disiplin ngamargiang protokol kesehatan. Rikala ngamargiang parikrama nenten urati ring protokol kesehatan COVID-19, ring aab digitalisasi puniki pacang dados promosi sane kaon ring widang pariwisata Bali. Samian angganing patut repti tur becik ngamargiang protokol kesehatan, pinaka utsaha ngicen promosi sane becik majeng wisatawan Nusantara miwah internasional. Di masa pandemi ini, tentu di dalam kita menghidupkan atau membuka kembali kepariwisataan, hal yang sangat penting yang harus diperhatikan, baik kepada pelaku pariwisata, kepada pengelola, maupun kepada masyarakat kita semuanya, bahwa protokol kesehatan itu adalah sesuatu yang sangat penting dan harus kita laksanakan. Oleh karenanya, kita harus benar-benar disiplin untuk menerapkan protokol kesehatan dan melaksanakannya dengan sebaik-baiknya. Kenapa demikian? Karena ketika kita melakukan aktivitas tidak mengindahkan protokol kesehatan, di era digitalisasi dengan medsos yang begitu luar biasa, ini akan memberikan promosi yang buruk bagi kita. Oleh karenanya, kita harus wajib benar-benar disiplin menerapkan protokol kesehatan itu di semua lapisan, baik di kalangan masyarakat, di kalangan dunia usaha, ya, agar benar-benar pada saat kita menerapkan protokol kesehatan itu, itu menjadi suatu promosi yang luar biasa bagi wisatawan bahwa mereka akan merasa aman, nyaman untuk datang ke daerah yang kita miliki, yang kita promosikan. PLT Kadisparda Badung sane taler pinaka Asisten Administrasi Umum Setda Badung, Cokoda Raka Darmawan nguningayang antuk nyumekenin para wisatawan mangda rauh ka Bali rikala pariwisata mawali kabungkah, Pemkab Badung sampun ngawentuk tim verifikasi sane madue amongan ngamargiang verifikasi majeng samian industri kapariwisataan sane meled mungkah utsahannyane. Tim punika madue amongan sane abot, nyantenang taler mastikayang nyabran industri pariwisata minakadi hotel, restoran miwah daya tarik wisata patut nyangkepin samian prasarat protokol kesehatan COVID-19. Pradé industri pariwisata nénten nyangkepin prasarat inucap pacang molihang pembinaan. Kantos mangkin sampun kamedalang 11 sertifikat majeng DTW sané terverifikasi saking 39 daya tarik wisata ring Kabupaten Badung. Indrawan, Bali TV.